Helo, 'na fo. Dwi'n gwybod sy'n un bwtwm yn neud o. Gobeithio mae powb yn cadw'n iawn. Fel ydych chi'n gallu gweld, dwi'n buzzing heddiw. Barod am stream. Awesome. Arall. Helo dy badan ti iawn. Mae gap yma. Hmm. Hmm. Dim yn llent. Oce. Dwi yn mynd i ennill yn Fall Guys. Dwi wedi diseidio. Mae wedi cyrraedd amser. Dwi rioed i ennill yn Fall Guys. Dwi'n put my hand up. Dwi ddim yn mynd i orffan streamio heno tan dwi'n cael win. Emrys promise. Hwna. So... Ydy hwn yn stream hanner awr? Ta ydy hwn yn stream 5 o'clock bora? Gobeithio ddim, ond... Ni'n ffansi streamio rhywbeth. Ac o'n i'n gwybod be i streamio chwaith. Dwi wedi seidio sy'n point dwi streamio games dwi actually yn licio. Fatha Final Fantasy, cos mae'n fucking boring. Wel, dyma dan, ta be? Dwi'n siomedig, o'n i'n meddwl sa'ch chi'n sticio fe fi tan y lia fatha 4 o'clock bora. Ond... Fair enough. Fair enough. Fe stream yma di gorffan yn byn 8, anyway. Hwna boeth. Dwi'n gorffen yn byn 8. Dwi'n gorffen yn 8. Ond, na. Dwi'n di streamio stipyn o ddo, so o'n i eisiau streamio rhywbeth. O'n i am streamio neithwr, ond oedd ffrind o daw, aethon ni watcha Licorice Pizza. Ffilm really da. Oedd Burglar am Grisia mynd off neithwr, so o'n i effro 240, 420. Fun times, so ti di... Gynnych chdi... So, ti di arfer ond o. Ffwc di gym yma, dwi'n rhaid i'n gym yma blaen. Ie, so ti di arfer, aros i fyny adeg yna. Wel, mae o'n... Plan. Mae'n good plan. Dwi'n meddwl hwn fydd stream byra fi erioed. Dwi. Watch this. Dim byd. Easy, dim byd gwirion. Oh my god, dim byd gwirion ydi si? Rhaid i god y ras yma blaen. Cymryd bach amser cael bearings chdi'n di. O, pa machine e? Qualified, oce. Done.
Wff. Pam mae'n sefyll a fan o'n? Si sylwi hyn to dweud i'n streamio stuff Fall Guys. Pobl ma sy'n... Just dyl. Pam mae'n o fan na wan? Dwi'n mynd gwybod. Nes I bron dechrau... Ie, dwi'n meddwl na rhyw... Nes I bron dechrau Murder Mystery game heddiw. Haynes Creek, rhywbeth. Oedd o'n dechrau it's cool. Dwi'n rili llawer... Dwi'n llawer mynd bod yn... ofnus. It's thirsty. Dal yn joio fo. Os oedd hi'n... Oedd hi'n holi, os ni'n dal yn joio fo. Os y vibe dwi'n gael ydi... Yn wedi gyfer lot o pobl oed fi sy'n trio cael gwersi am y tro gyntaf eto. Maen nhw'n... y 10 week period ydy'r amser maen nhw'n dechrau ffoli off the wagon eto. Lle mae'r fatha'r nostalgia a'r buzz a dechrau chwarae piano yn dechrau weario off. So oedd hi'n reit... Oedd hi'n reit peth na gofyn sy'n ni'n dal yn joio felly. Which dwi yn. Hwn yn angen... Ei, dydy, ydych chi'n iawn? Dwi wedi decidio cael win yn Fall Guys heddiw. Cos mae o mor hawdd o just deud ti isio fo. If you can... If you can imagine it in the mind's eye. Mae'n doable yndi. Angen I was there moment. Yeah. Be di'r thing fel im i wneud? Memories, yeah? Moments. Just moments, no, yeah. A hefyd, os dwi'n ennill, praise fi ydy Orange Kit Kat sy'n 104 calories. Hwn di praise fi os dwi'n ennill. Dwi ond yn cael hwn os dwi'n ennill. Heddiw. So be, unrhyw chocolate-based... Unrhyw orange chocolate-based thing. Straight i'r fent. Orange... What? Orange yn class. Mae hwn yn pro-orange stream. Dim orange hate yn y stream yma, sgwch o dda. Shit, but hwn just syth the shit.
It's a fucking Neo in the Matrix, hwnna. Be? O, gath o'i nocio allan. O, mi! Fucking hell. Dyna fel. Ooh. Ooh, Maltesers Owen. Owen? She did Owen. Maltesers Oren. Nothing. What? Dwi'n rhoi gael Maltesers Oren. Yr unig Maltesers gwahanol dwi wedi gweld ydi... Wff, yn pe. Ydi, Maltesers buttons are... O, iawn, oce. Sasau. Tail tag. Keep your tail there. Ah, fuck you. What's that? Drink out. God. Ah, played yourself. Tryc ydi. Ffindio rhywun arall. Oh, na. Na, dwi'n... Matchsticks orange di gorau fi. Matchsticks orange. Mae'n just yn... Fuck, di hwn. Press the lit buttons to score points. Oh my god, be di hwn? Be sy'n lit? Oce, mae'n gwybod yn melyn. Dwi'n gweld yn byd yn illa.
Dwi'n dweud hwnna. Bastard, dwi'n yna gyda fi. Dwyn. Dwi'n gwybod beth i ffordd gorau o wneud hwn. O, mi wedi gona da, mi wedi gona. Ond stasio allan chydig bach da. Oh, shit, wel siwna. Yes! Qualified! Cos dwi'n gamer. Ooh, cherry chocolate orange, yeah. Yeah. Ooh. Saith ar ôl. Hwn oedd y PTSD o stream na ni'n neud efo Morgan. Fo 10 yna ni. Final round. Ooh, oce. Hwn yn anybody's game one, di. Fe os i'n actually ennill ar yr un gynta ma. It's fucking hilarious. All joking aside, a ni ddim yn os ennill ar yr un gynta. Oh, crap. Oh, crap, da ni'n stuck o yma. Da ni wedi colli do. Falle ddim. Mae'n awful look hwn pa un ydi o. God. Dwi'n mynd i gon coci tre ffwcio boi yma drosodd. Na! Give me your carbon, bitch. Agos do? Oedd yn agos oedd? Si fydd yn ie. Dwi'n mynd i'r final game fel la.
We go again. Let's go. Positive vibes. She final round yn y game gynta. Na'n gorau, beth yna di? Got it. Got this one. Hwn yn big win, man. Big win. Dwi'n teimlo fatha game dwytha, hwnna di'r un gorau i gael, dwi'n meddwl. Os ti'n chwarae lot o Fall Guys, mae'r un lle ti'n rasio am y cor yna just yn... Got it, de. Fucking polio newydd ma. Pwysio chdi nôl. Oh shit. Okay. Strats. Ti'n ffwc ti wedi hwnna? Oh well. We just... Oh my god. Oh no! Dwi'n cymeryd, gos dwi'n rhaid i chwarae hwnna. Mae season newydd i ddechrau. Go. Got this. Got this in the bag. Dwi'n rhaid i gael hwn o blaen chwaith. Oes ads yn chwarae? Yndw, dwi'n meddwl, ond o'n i'm yn dall, dwi'n mynd dall mae ads yn gweithio. Dwi'n rhaid i setio ads, de. Dwi'n neud yn automatic. O, mae gennym fi bwtwm play ad. O ie, jyst ar cychwyn. Cos mae yna botymau play 30-second ads a felly. Ond ti limited i faint cael iwsio fo per stream, os dwi'n cofio'n iawn.
Ah! What's wrong with him? Maybe just... Give me your carbon, bitch. Oedd hwnna'n Undertaker hwnna. Hwnna'n reit disorientating. Hwnna, just, oh. Potential soundboard clips, i'ch hwnna. Ond so much lles gyda fi yna fo ar gyfer dolbadan bod yn flin, dwi'n meddwl. Os dwi yn unig hwn reit handi, de, na wasta lle i dolbadan bod yn flin ar y soundboard ma. Os dwi'n unig Fall Guys... Oh, fuck. Na i chwarae Jump King. A neud... Oh my god! Lot o rhegi. Waith a bitch yn nhw hefyd. A, eich dyn. Dwi'n gwybod beth i deal efo rhegi ar Twitch. Dwi'n rhaid i dallt yn iawn. Ti'n cael rhegi? Ond di lot o Twitch streamers ddim yn rhegi. Dwi'n meddwl ti'n gwybod o'r mature audiences ymlaen, dwi'n meddwl, sy'n cael rhegi. Dwi'n meddwl. Dwi'n cofio os di fi yn. Dyle fi fod on, dyle, ie. Fi byth yn rhegi ar stream anyway. Go! Oh my god. Whoa. Rwy'n gyda fan na dod. Oh my god. Okay. Sandfort, just stick it allan.
Oh, dwytha! Y ffocin dwytha! Dwi beth y rhegi. Dwi ffansi installio... It's a bit jammy am hynna. A bit jammy am... Na. Fancy installio Sims rydw. Yeah, Posy V's plays the badan plays. Oh my god, be on. Look at the map screen. Eh? Yeah. Yeah. House. Easy. Easy peasy. House. Pryd mae'r challenge ma'n dechrau? Pryd dwi'n dechrau cael y challenge? I've got this. So easy. Dwi'n mynd allan o'n man. Jump, bump. Dwi'n licio bod yn dda yn gêm lle i fatha dal pobl o ffwcyn o drosod o hwn. Hynna di'r breuddwyd de. Ti'n gallu sefyll ar y platforms na tu allan? Di'r platforms na tu allan? A mae yna pobl yn... A mae yna pobl yn mynd i'r deal efo things... Dwi'n mynd all y thing tu allan. Pam ti'n chdi mynd tu allan? O, dwi'n boi'n ffwcio fi! O, dwi'n ffwcin... A dwi'n ddal fi? O'n i mor preoccupied efo fucking... I got played efo hynna. Dwi'n really isio un o hein. Dwi'n really isio un o hein. Good vibes of hwnna. It's just the one. Diolch yn fawr about os ydych pob reid posy vibes yn y chat. Posy vibes only heidio sgwch yn dda. Yeah. Just un win. 33. How much I'm just ennill in Fall Guys? Is it truly a young man's sport? Is Fall Guys the new soccer?
Look at this. Bastard, yn cocio hwnna. Yeah. Not messing around. Not messing around. The streamer's Fall Guys tactics will shock you. Yeah. That's smooth. On on. Motto streamer yma di, not here for a long time, here for a good time. Let's get this win. Let's get this cheddar, what I did back in the day. Ooh, suspect that's hell. Cool, good boy. What about looks like aliens? Dwi wedi cael good time yn barod. Diolch yn fawr o bedem. Seal. Mae pob sydd o'n i'r stream mae hynna yn winners yn barod. Just i chi wybod. Watch this. Dim byd fancy, dim byd flash. Just get through. Dwi'n drifftio. Yes! Yes. Come on. Top 9. Top 9 mewn random game o ffôn o Fall Guys. Ydych chi ddeffro bore yma meddwl chi'n mynd i watchad top 9 level Fall Guys player ar stream. Dwi'n meddwl ydych chi na. So beth dwi heb di ffocin neud? Heb di agor stream y bot. Dwi'n meddwl gwybod. Diolch yn fawr yn mi tri. Fuck, John. What? Oh, for fuck's sake.
Oh! Nah! In my defence, oedd streamer bot yn agor yn fama, a o'n i'n methu gweld beth yn dod ymlaen. She knew it beth. Hynna pam sbia? Na fo. Done. Inverted Y axis. Oedd o ddim yn inverted. Cos mae hein yn plygio fewn syth i microphone fi, a dwi'n gallu clywed microphone fi trwy fo wedyn. A dwi'n teimlo dwi'n gweiddi llai efo fo. So, mae gynnu fi hein yma. So, dwi'n streamio, dwi'n gweld o ffaith dwi'n gallu clywed llais fi fy hun trwy'r microphone yma. Teimlo oedd yn mynd o'n well, a hefyd mae cluster fi ddim ar boeth. Dwi yn ymwybodol mae llais fi reit uchel. So, ti'n gallu cael monitoring ar OBS, ond y touch a delay yn efo. So, os ti'n plygio fe syth fewn i'r microphone, ti'n cael y direct. So, hynna di logic fi. In personal use fi, dwi'n iwsio remote dal. I know remote i'r dro. Ond, mynd i cluster chdi'n bwyth yndi. Dim byd fancy, dim byd flashy, just get through. Bastard! Fuck it. Fuck it. YOLO. A ti sef. Fox mae'n ymlaen yma. Qualified. Got this. Good feel am hwn. She good comeback am hwnna. Dwi'n gallu bod yn professional Fall Guys commentator efo. So hip hwnna fanna. Oh, fucking staying in the zone thing, ma. Dwi'n meddwl dda iawn yn hwn. Ain't gonna lie. Os o beth dwi efo chat fi de, dwi'n onast fel to efo chi. Not feeling good about this one. Oh my god, she missed hwnna.
Ah, shit. Fi ddim good feel am hwn de at all. Na, dwi'n na, o'n i'n gwybod. Ia, hwn, good feeling am hwn. Win or lose, dwi'n cael panad ar ôl hwn. Dim Kit Kat, ond panad. Come on, game me on. Dwi wedi dechrau off yn dda, a dwi wedi mynd yn shit, do. Camera settings fi eto, dwi wedi dechrau tomato. Sort of wedyn. OBS ma'n ddim yn cofio camera settings. Dwi'n mynd i dechrau ffocin dwi'n goch. Dwi'n ffocin... Na? Dwi'n edrych reit goch am yma, de. Cochach. What's the llai hassle? Shit. Bastard! Just dos. Bastard! O, dwytha, 42! 42! Oedd hwnna'n lwcus. Oedd hwnna'n lwcus. Oedd hwnna? Fel am mynd â chwarae. O'n i eisiau P42 on. Na di P42 fi. Pam sam sain? Mae sain fi di mynd. Oce, sain. Os eisiau bod yn winner, ia, rhaid chdi conquer demons chdi. Hwn di demon.
What? Pro strat moves o'na. Pro strats. Lle ddim gymaint o boi yma, ond... O, fechan. Ti'n mynd hwnna, ti eisiau ffeindio un lle lle ti jyst abusio oes. Boi yma. O, sbia, 99%. Gutting. Right there. Dwi'n gytyn yn y fod e. Geith pob yn y chat sendio love and peace iddo fo, sgwch yn dda. Stay in the moving spotlight at point. Be fuck di hwn, hwn? Llun biso. Biso? Biso. Bisoi. Dwi'n neud o hwn. Go on. Ooh. Biz-O. Oedd y qualification around yma ar gyfer Biz-O. Oh. Ah, by mistake. Boo. Yeah, ond fel boo. Boo. Bizboo. Bizboo. Bizoo. Bizoo. Dal 19 ar ôl. Fuck done.
مش هنا. O'n i'n rili'n dall mynd ymlaen na fanna. O'n i'n rili'n dall beth ffwc mynd ymlaen. Oh my god, 4. 4. Give me your carbon, bitch. Be di hwnna'n? Final round. What the hell? Pam yn i ofyn ei hun y fanna? Pam yn i ofyn... Shit, gael fi dwad! Be dwi'n neud? Ah! Ti'n cael un cock-up fel o. Fucking Sonic. Iawn, dwi'n gwneud panad yn sydyn. Dwi'n cofio bwtwm panad fi. Nôl fel munud. Sonic yn Jump King ac yn stupid.
This is the one. Dwi 'di seidio. This is the one. Dwi roi 'di bod mwy siŵr yn y nydd. Let's get this cheddar. Yeah. Okay. Okay. "58 of the greatest Fall Guys players yn yr olbi yma." Time for me not to choke. Oh, hwnna fast. They're the fucking platforms now, bob dim Monday. Back in my day, there was no platforms. O, dwi'n gwall yn yna. Bastard, mae'n mynd oh, sbeth. Oh my god. Pro strats yma na. In life, you have to make your own luck. Oedd hwnna'n uffernol o. Right, a country mile. Sut ffuck is i fewn i'r ffucking twnal weird? Na. I can't squander this chance, one. Ah, mae'n dallu this bit.
man. Ooh. Mae'n rhywbeth neis am chwarae Fall Guys efo llon lobby fyd de. Dwi dal yn cael PTSD o stream yn chwarae yn efo 9 nhw ni. Wall guys, really? That's the Fall Guys under the walls. Hush! No! Ni ffwcio pob drosodd o fanna, ie. A dyn ai... Ffordd Ah! She decided any dick moves I bobl fanna, just... Cos o'n i'n gael lot o gang. She's tynnu'r thing allan o'r ffordd. There's no team in I. Cofiwch hynna. Dwi'n licio'r un yma. Mae'n hollol look. So be dwi wedi dysgu fo hwn ydi... Ti just sticio efo... efo pobl sydd efo tails. O'n i'n gwybod chi'n met? Ti'n gwybod na? Wel, lot o bobl cyffonan. Mae'n 10 seconds dwi eisiau para. Na!
Mae fel am bollocks. Mae fel am bollocks. There's no team in A. Yeah, Heartbreak Hotel. Don't get me started. Give me good feeling. Good feeling. Cyn naw. Byddai'n Fall Guys winner cyn naw. Dwi'n meddwl. Watch this. Oh my god, Paul to it. Stat. Oh, what? Hwn, cyn naw. Cyn naw fyddai'n gonna be 16 minutes. Os dwi yn Fallout champion cyn naw, de, neu rei sub I pob yn y chat. Os dwi'n Fallout champion erbyn 2059, pob yn y chat, fucking pob yn y chat yn cael big numbers yn y chat yn cael sub. Emrys promise. Wyt ti'n swopio I Fallout? Fallout? Fallout, survival first-person shooter. O Hondo? Dwi'n mynd sylwi dwi'n neud yna. Dwi'n lyfio Fallout ddo. So lle hynna pam. Gynna fi Fallout on the brain. Lle na I ail downloading o Fallout a chwarae Fallout. Dwi'n reit yn cem. Give me your carbon, bitch.
We should be bollocks. Just vanilla fucking Fall Guys. Let's get this win. Get this cheddar. Huh? What? Oh, yeah, okay. Dwi'n rhaid iawn. Oh my god, be? Mae'n esgyd o fanna. Positive vibes, please, in the chat. Positive vibes. Nice. Dwi'n... Ond beth o wrong efo'r gêm o fanna. Ond esgyd yn fanna, de. O'n esgyd o fanna. O, na. Dwi'n gwybod ffordd arall o dweud hynna. Mae o'n nuts, atha. Mae'n peth yn mynd yn iawn, fideo. Pan mae'n peth yn mynd yn wrong yn y gêm ma, dim bai fideo. Dwi'n gweld hynna'n diddorol, iawn. Neu fi'n feddwl. Oh my god! Okay, dwi'n... Dwi'n stygol chydig bach o'n maen. Oh my god. Fucking hell. Yr unig plus point gyda fi ydy mae pob arall i weld yn shit hefyd. O, dyna ddim yn wir. Mymryn yn... Fuck, dyna'r un yma dwi'n meddwl. What a comeback. What a comeback. Pen lawr.
grafftio, hard work, dedication. Hynna nath gael fi nôl o fanna. Dim byd yn o'r ffaith o pob arall yn ffwcio fyny hefyd. Don't go to come back. Dwi wedi bod yma am oysa. Stream yma ydi fatha just redemption arc fi yn video games yn gyffredinol. Ar ôl hwn bydda i yn completio Dota 2 wedyn. Yn completio game na. Ta neb erioed i completio Dota 2. Mi fydda i yn. Wedyn Valorant. Nes i trio chwarae Valorant. Dim esgus. Mae thumbstick controller fi dechrau mynd bach. So, some grip yna de. So, eich am amser fi cael controller newydd i dy gwir. Dwi'n newydd feddwl amdan hynna wan. Dwi'n teimlo weitha, mae'r grip yn gynna fi de. I just mynd i'r diwedd, Fanna dwi'n mynd. Oh. What? What? Gan newid y costiwm cytuno. Rib for her pleasure. Oh my god, dyma ddim byd hwnna. Ydy hwnna. Dwi'n ddim yn gwybod am pethau fel la. Iawn. 5 munud union. 5 munud union. Y cer ymlaen ar ôl 5 munud, ond os dwi'n cael yr ôl 9 o gloch, da chi'n mynd cael... beth na de. Un llygad dwi angen. Un llygad i'r finishing line dwi angen. Dwi'n angen 2 llygad. Dwi'n hynna sydd wedi dal fi nôl yn y gêm ma. Os efo 2 llygad, mae un yn sbio ymlaen, mae llall yn sbio nôl. So efo 1 llygad. Tunnel vision.
Wastad bod ti'n... There's eye is in one eye. Tunnel vision. Oh my god, dim res. Hwn yn thing o'n i'n gallu neilio bod tro o blaen. Na ddo. Probl am hwnna de, oedd o'n i fy un llygad. Ffwctwn. Be ffwc? What the fuck? Ydy di crasio? Game security. Anti-cheat. Cheating. What? What the hell? Anti-cheat di gicio mewn. What? Nes i alt F4 o fanna wan. Bob parch. Os hyn di canlyniad cheatio, so pwynt cheatio. Ydw i'n banned and suspended? Diolch, mae'n mitri. Ydych faint nes i alt F4... Yd anti-cheat ydy fyny wan. Ydw i wedi cael kick-off? Ydw i'n banned o Fall Guys am cheatio? Na, dwi... Wff! Ni wedi outfit yma ddo. Time for me to release my inner dragon. Fuck dyn. Rhywbeth allai brynu yn y siop. The stream was banned for Fall Guys for this. O bob dim efo paid cut na hwn dwi eisiau de. Ie, and y thing piwst ydy'r currency ti'n hel. Fucking hell. Be na i, jyst prynu fo, ie?
Coelio mewn di fucking... O'n i'n ban. Dwi dal eisiau bita hwn fi. Na, win. Win. Dwi ond yn cael hwn win. Just bit yn eraill yn ennill. Na, mae'n erbyn egwyddor y peth. Mae'n gallu nhw'n kebab. Na. I got this. Dwi jyst eisiau zonio allan. Empty thoughts. O'n i'n darllen un o Japanese animes fi, mangas fi gynna. Ac o'n un thing o fanna, y cymeriad o tha. Yn so dweud, empty your mind. I ennill y lottery. So... Tria hynna fa, just zoni allan. Iwsio Tetris Zenus fi. Fuck's sake. Fuck, so fi'n cymryd y hit at o'r trwp ar hwnna'n. Yes. Oh, I'm painful. Yeah. Ie, dwi wedi bita dau yn barod, o badan. Dwi wedi bita dau yn barod. So... Off-stream. Off-stream dwi wedi bita... Dau. A, dwi wedi cael... Biscuit. So... Fuck, diwn. Chwr. Y peth mynd impressive dwi'n gwneud hyn ydy... Dwi'n mynd i terol. Oh, fuck off! Shit. Ooh, I'm gonna be the compromise now. Okay, dwi'n mynd gofio mynd drwad ar hwn. Bastard! Oh. Oh my god! Oedd hynna'n cheap, oedd hynna'n cheap. What?
shit. Just about 27. Ia, am stream... Ia. Dwi'n meddwl na i streamio dy llun. Os fydd o fydd o'n mid-morning to early afternoon stream, dwi'n meddwl. Mae gen i fi lesson piano am 6:15. Mae hwnna down the line gyda fi. Ie, be gallu neud i llun? Oh my god! Okay. Gewoon een minuut. Daar gewoon in daar. Fucking hell! Dwing on silver, dwing on silver. Ah! Ja, dwi'n ddim yn edrych da, dwi'n di neud o rili na di. O, mae'r jump. Achal nan. O, un point, come on. Bastard! Dim shooting games. Iawn. Ti'n neud ba? Gwn i think. Give me your carbon, bitch. Ti'n eisiau gwneud quads o Warzone o weid o baden? Eisiau gwneud stream efo Morgan sos yma. Morgan a'i dau ei ffrindiau fo yn Warzone. Fucking hell. Nes i dechrau cael grw fi'n diwedd de. Faint o coolness o Morgan a fi yn chwarae quads Warzone. Just. Dwi'n chwarae lot o FPS's, just beth ti ddim yn yr un, ia. Call of Duty. Rhyw fath o online board games a dda, de. Dwi wastad eisiau gwneud stream o Monopoly. O, cod, yn dweud... So be? Dwi'n dweud bob blwyddyn na i stopio chwarae cod. Ti'n gyntaf fel.
Ia. Dwi'n meddwl sa... Monopoly hollol doable. Monopoly bot o'n ffucking drud yndi? Ne, di pob am Monopoly. Mae'n lot o fatha online board games, ond lot o newid, er fod nhw'n dda, mae'n cymryd ffucking ages i ddysgu yndi. A ti'n sy'n chwarae Monopoly online, ti'n gwybod beth i ffucking... hwn, shit. Iawn. Meddwl amdano fan, pwy llam. Meddwl amdano fa. Dŵd o bedam, na ddech chi fa. Gytid ti mynd, gos hwn ydy'r win. Dwi'n teimlo na hwn ydy'r the run. This is the run. Planed. Gobstopper. Planed, gobstopper. Mae un o tri fe ma'n di. Dead. Dead. Fydd o ddim yn rocket tro ma'n efo. Seren neu esgyd, seren neu esgyd. Seren, fer seren. Fuck, be? Oh my god! Ia, dydy union, dwi'n licio syniad y board games yn y fawr iawn. Ond y mater o dysgu nhw. Ticket to Ride, nes i chwarae unwaith. Catan. Di online board games byth yn... Ia, yn costio lot. Mae'n go iawn ar online, yndi. Dwi'n nabod un cwpl sy'n really fewn i board games, ond chwarae shitloads o. Mae'n fucking bombs ar hwn. Ooh, just about. Just about. So fi ddim good feel am y lobby yma. Mae'n music yn cut off fel la.
Pwyll, i hwn i gyd. Shit. Eet insomma? Oh my god. Pimp? On pimp at qualifier? Oh, it's gonna be. Ooh. Ooh. Yun man. Mae'n trystio'r yn banana na, oedd o'n tra'n neud. Dwi'n siŵr dwi'n ddim ar un ochr boi banana na, cos dwi'n gweld o'n hyn. Tria crap, da. This is the one. This is the one. Na, dwi'n... Dwi'n ofyn y boi banana na. Ain't gonna lie. Gael o ti'n mynd boi banana ma'n gwybod be ma'n neud. Shit. Oh my god, no! No! Dwi'n rhy naif efo fanna. Dwi'n... Eto, nath o boi just dal fi am split second ag o'n i'n... Yes, behind. Two masters of their craft efo yma.
Oeh. Is je deed, de boy bananas was a. No, dwi'n mynd tan 10 anyway. Dwi'n mynd tan 10. Oedd y boi banana na. Oedd o'n gwybod oedd. Oedd o'n ffocin gwybod oedd. Ffaith dwi'n mynd i'r final rounds yn ar goeli'n dda. I'r all-timer yma. Still got it. Opa, mae hwn ydi, os ti ddim ar y blaen oh my god. Os ti ddim ar y blaen o hwn, ti'n fuck. Mae'n meddwl gynnu fi really llawer chance o hwn. Oh, bastard! Oh my god! Frustrating. Again we go. Again we go. Really sure. Heen.
Okay. Just keep going forward. Ydy'r... Fuck's sake. Dyma di ffwcio fi fyny dos o. Basta sydd wedi... Dau first round knockout. Ia, dwi ddim... Di F1 manager wedi clicio fi chwaith. Mae o'n... Mae o'n... Y teimlad dwi'n cael efo fo di... Ti'n mynd penderfyniadau i ennill neu geinio ras. Ti'n neud penderfyniadau so y gêm ddim yn ffwcio chdi drosodd. So, ffordd dwi'n gweld o di... Ti'n chwarae'n iawn, ti'n ma'n colli llefydd. So, dwi fatha... Dwi'n meddwl fatha, allu ddim cymryd gamble na fo. Mae wastad yn teimlo fatha sut dwi'n atal y gêm rhaid ffwcio fi drosodd yn lle sut allai wneud call sy'n mynd i unig fi ennill y ras. Mae constant overtakes yn fucking yn annoying as hell. Fatha, basically, os ti'n reid dreifa chdi yn harvest mode am hanner lap, mae'n colli lle na. Roch pa... Gyd i anwybyddu unrhyw stat arall. O, gall yn dwi. Gyd i anwybyddu unrhyw stat arall. Ond os di car yn harvestio, ti fucked. Allith Williams bod sol chdi yn hollol bob un yn set yn normal. IRS yn OP, yndi. Mae'n o'n... A dwi'n digon nuanced i chdi gallu gwybod sydd wedi harvestio sydd wedi iwsio fo. So ti'n well off just gadw hwnna'n constant a gadw nhw dyseidio fo. Ia, dwi'n cytuno. Mae'n nid efo dau car, just yn... Ond y beth sy'n cael fi mwyn ydi, ia, di penderfyniadau chdi ddim yn cael ei wneud ar gyfer... Ti'n mynd wneud race-winning choices. Ti'n wneud race-saving choices. Os yna'n unrhyw sens. Ti'n dda... Ia, mae'n just yn... Dwi'n quite digon nuanced i play not to lose. Mae'r F1 manager yn mitri, ia. Mae o'n... Fatha... Eisiau un ras off stream lle ni eitha ffordd. A gwybod sy'n mae'r gêm na, eisiau mynd o sbio first, some point. Os di'r gêm ddim eisiau chdi ennill, ti'n ffwc dyn ni fe. Mae'r tire deg yn... Mae'n fwy o... Mae'r rolio dice yn mwy consistent na y tire wear yn y gêm yna. Mae o'n... Ia, dwi'n... A os ti'n mynd neud y testing yn iawn, os ti'n mynd cael... Os ti heb di darllen tutorial online am sydd wedi cael y mwy allan o practice, sy'n pwynt chdi chwarae'r gêm. Really. Dwi'n really casau ffordd nhw'n trin practice yn y gêm na. Mae fatha mini-game, a mae fatha...
ffucked os ti ddim yn neud o. Ac os ti ddim yn neud o'n iawn, ti'n hollol ffucked. Dwi'n meddwl y thing practice sy'n frustrating fi mwyaf. Os ti'n mynelio'r minigame bollocks yna fyny, so'n point yn dy ras. Os di driver knowledge, os di track knowledge nhw, neu car knowledge nhw, ddim yn fucking gost 80%, ti fuck. Ia, soft roll safety car, ia. Yndi, hanner laps gynnach chdi'r push. Un beth sy'n lwcio fyna, os ti eisiau nhw dreifio i overtake y car am y lap, ddylwn yna un opsiwn lle mae'n automatic yn newid y tri i iwsio ERS, pam sa'ch chdi'n reid ERS yn attack mode? Tyres yn fucking attack mode a safio fuel. So dwi'n mynd i sens hynna i fi. Os ti'n dweud i dreifar pwysio, ti'n pwysio 3-8. Ond os ti eisiau neud push ar rhywun, ti gael dyna fucking clicio'r 3 thing. Ti'n stupid dwi'n meddwl. Dwi'n licio syniad y micromanager, ond ti'n micromanager pethau anghywir yna fo. A mae'r UI yn hollol bollocks. Clicio di ar y dreifar ar y chwith, na fo, ti'n ma'n cael positions i gyd wedyn. Clicio chdi am positions chdi. A ti'n clicio ar y dreifar ar oce, ti eisiau colli map chdi, ti'n colli map chdi. So, mae'n wastad yn choice wedyn. Be ti'n rili isio, allan o'r peth. Fuck's sakes! Fucking hynny do. Mae'r UI choices yn y ffordd ma'n blocio rei stwff. Shit, no, dwi'n lygo. Shit! Punched and just fucking just go run. What? What the fuck wrong? Shit. Oh, dwi allan. Dwi hollol allan. Ti'n ffwcio hwnna fyny. Ni'n dweud, ddechrau fod photo manager sa'n ei ddod ti'n deud wrth players, hydeg y gyfle ni wan, slofach law, ia. Practice y cael fi. Mae'r practice o hollol bollocks. It's just a minigame. Mae fatha, oce, os ti'n mynd y minigame na, ti'n colli Mae car chdi'r 75% pace wedyn. Just angen nhw allan am 15 laps. Dysgu set-up, dod i mewn, rhoi set-up, ia. Just yn... Mae'n boring y fyd, ia, y thing yna. Just, again... So dwi'n eisiau neud simulation laps, a just gobeithio ti'n fucking cael yn iawn, ia.
Mae o'n... Mae'r bit contracts yn boring as hell a ddim yn ei sens. Dwi'n mynd i tynnu gormod yn efo. Fatha, wyt ti eisiau gwneud start of year party, mae'n mynd i costio shields o pres, ond os ti ddim, mae pob yn pissed off efo chdi. Fatha, ti ddim yn rhoi choice fi hyn yn dweud. Ti'n gwybod dwi'n gwneud yes hwn yn dweud. Just yn... A mae'r contracts things yn hollol bollocks de, fatha. Pam yna gymaint o drifars heb fucking gwyneban efo? Pam swn i'n cymryd 47 rated driver? Pam swn i'n hynna? Pam swn i'n rhaid 3 driver shit yn car fi? Na, so hynna pan dwi rhyw fath di sortio, rhyw fath o stopio chwarae fo. Ond i'n cael mwy o hwyl streamio fo. Ond oedd o just yn... Oedd o'n yn... Things y cael fi di, ti'n neud thing allan ti'n dweud, oce, dwi eisiau chdi pwysio wan. Mae boi'n pwysio, ond cos mae'n di pwysio de, a ffordd mae'r gem yn quantify hynna, ti'n gorfod sylwi lawr am bob un lap ti'n pwysio, ti'n gorfod sylwi lawr am 3. A wedyn, os ti'n overtaker rhywun, ti'n... Na, dwi'n reit siomedig o sy'n mae o de, yn bersonol de. O'n i'n meddwl sef o'n... Pan eisiau ennill y ras ar stream, unig beth nes i oedd y 2 lap dwytha, 3 lap dwytha, 2 lap o just harvestio bob dim. A wedyn 1 lap just fucking flat out. A just gobeithio. Just yn... Ia, yna ddim... A fucking Max yn... slipio mynd i 15th. Oce, mynd yn... Reit... True to life. Ond no way sa chdi efo fucking Max yn tîm chdi, sa fo mynd hynny chdi, de. Mae'r AI very powerful yma, de. A mae fatha, oce, mae'r pit window ar agor y laps yma. A dyn, ti'n teimlo mewn wedyn, allai geinio'r system chydig bach, illa. A tra fatha, illa dod y lap yn gynt, a tra pwysio, a overlap. Os o ddim undercut a overcut yn y gem ma, de. Mae hwnna'n hollol... Ddim yn bodoli. Os ti ddim yn dod fewn ar y optimal fucking lap, de, ti'n gone, ia. Mae hwnna'n thing arall. Mae'n rhaid yr illusion i chdi, okay, this is the pit window. A wedyn, okay, gynnu fi 5 i 6 lap i chwarae fo. Okay, ideal. Na i feddwl beth allai neud fo hwnna. A nagos, os ti ddim yn dod ar union lap chdi, ti yn... So, fatha... Dwi'n mynd i gweld yr overcut neu'r undercut yn gweithio gwbl yn y gem, de. Cos fatha chdi di gynna, de, mae gwahaniaethau rhwng y tiers yn non-existent. Qualified. Cos mae'r tiers mor shit, fel la. Mae o'n...
A thing arall, dwi'n gwybod os o fi sydd wedi mythu hyn. Diolch yn dda iawn yn deitha chdi lle ti'n cael chdi dod allan. So, i fi wan, dwi'n dweud, oce, mae'r optimal lap i ddod fewn mewn 3 laps. Os dwi'n dal ar 2 lap extra, lle dwi'n dod allan wedyn. A diolch yn dda iawn yn deud hynna. Illa fi nath mythu beth o fyna. Ond sa ddim y rhan hynna tha. O. Diolch yn deitha chdi, os ti'n pitio rwan i wedyn, diolch yn deud... Diolch yn deud beth i consequences chdi. So, ti'n gorau actually gwachod be mae bethau neud, rivals chdi'n neud, a mae'n just yn... Ie, dwi'n meddwl, just... Lle bod rhai pobl yn joio fan i fi, a ddim beth dwi... Mae'n micromanager stuff dwi ddim yn joio micromanager. In a sense. Yeah, o DRS thing then. Ond os mae'n deficit car chdi, yn sy'n hyn pan efo Williams, eisiau ni ras, amball ras offline efo Williams, de. Mae DRS gallu tynnu chdi long, de. Ond mae'r AI bod tron gallu ffeindio fucking 1.2 second am rest o'r lap, de, i ffwcio chdi drosodd wedyn, de. Os ti ddim yn pushing the above, normal tol car am rest o'r lap, de, ti ffuck. Mae bod stuck tol car ddim yn really thing yna fo. Ti'n either yn position i overtake rhywun, neu ti'n cael o dropio i'r bit canol na lle ti'n gallu just maintainio fo. Ti'n mynd i hynna i dreifach waith na dweud. Ti'n lycus yna thing na dweud, Russell yn stuck tol saint, a dwi eisiau, paid o pwysio, ti'n angen pwysio, just dal tol. Ond awesome option yna. Ti'n eisiau gorau beithio fo normal yn... Na, oedd o'n siomedig, de, y game yna. O'n i'n gobeithio sy'n ei season cyfan efo. Ar stream. Fuck, ddim yn poeni, ie. Fi absolutely ddim yn poeni amdano fe, ie. I wneud hynna, lle. O, dwi'n cael ein alien, e. I'm actually finished this there. Oh, bastard! Oh! So fe o'n i'n mynd heiddi fucking... O'n i ddim yn heiddi survivor hwnna. Shit. Oh, fuck, that ain't... Oh my god, just about! Just about! Mae'n efo yma? O, mae'n di golli. Da, un is y qualifier! O, mae'n ddrwg, nes be mae'n stuck efo yma on. Mwy o opsiynau, ia.
Dwi'n teimlo, fatha, ti'n dweud nhw sut i dreifio. Lle dim hynny di'r gêm. Oh my god, 2 unis yn y ffeinal. Ond 2 unis yn y ffeinal. Oh my god. Give me your carbon, bitch. Last 2. That's pobl mythu fo. Nes i dda ffwc o Dave a just cael o. Oh my god, just rast, yeah. This is it. This is... The fuck di hwn? Shit! Wait. She dau jump. She got dau jump to gael. All I do is sit down at the typewriter and start hitting the keys. Getting them in the right order, that's the trick. That's the trick. She literally hwnna blat o do. Hwnnw yn ola. Hwnnw yn ola. Eisiau gael 2 jump yn ola. Faint o cyfleon ti'n cael 2 jump i ennill y fucking thing? Eisiau dwi'n sbio tha... The fuck? Sut nes i golli hwnna? Sut nes i golli hwnna? Ti'n beth? Dwi'n meddwl y lack of
Pressure o do. O gyda fi gymaint amser. O'n i di cael... Dwi'n... He effed himself up. O gyda fi... Ges i amser ni 2 jump. Dwi'n meddwl na i byth cael well cyfle na hwnna. Na i byth cael well cyfle na hwnna. Dwi'n meddwl pan nes i weld y coron a tra pwysio R2 i grabio fo, nes i just assume o'n i wedi grabio fo. So pan nes i ddisgyn, oedd y cymryd o'r hanner eiliad i fi twigio. Hwna yn the chokes of choke. Win or lose though, hwn di last run of the night. Oh, literally na. Yo, it's gone. Eyes on the prize. Start. Nic nie będę. What? Choke on. $28. Oh my god. $28. I'm saying it's tough. Oh, zijn backpack niet zo.
Whoa! Shit. Oh, for fuck's sakes! Bastard. Iawn, dyma fi am heddiw. So, un run arall. Un run arall. Hwn ydy the final run. Watch be? Hwn. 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 Hwn yn win, rwan. Sa boi na di ennill fi. Sa fa boi na di cael blaen fi ar y ras. Dwi'n mynd poeni am colli'r thing na yn y round ola. Y ffaith o'n i'n gymaint ar y blaen ac eisiau 2 jump. Dal colli. Hard pill to swallow. Hard pill to swallow. Ond... Dwi'n watch beth sy'n digwydd am. Last run. A dwi'n watch beth sy'n digwydd, dwi'n bita hwn. Dwi'n meddwl dwi'n heiddi hwn hwn. Oh my god. Can't fucking believe it. Yeah. Every day is a learning day on Fall Guys. Fuck's sakes. Wel, I cachu efo fucking bombs na. Fucking... No bombs in Fall Guys. Dyle fi. Oh shit. Oh god. Oh my god! First round. 43rd. 43rd, man. This game, man. This game. Buzz. Buzz of Fall Guys. Anyway. Dwi'n mynd poeni ni. Dwi'n mynd poeni. Game day. Game day. Just game day. Diolch i pob am gwylio. Ond mae mitri a dyntis ar ôl heddiw, dwi'n meddwl. Agos. Next time. Diolch yn fawr.
Dwi'n ôl yn gryfach. Dwi wastad yn. Dwi'n Fall Guys. Mae o'n... turns men into good men. Dyna di Fall Guys thing, da. So... Next time, yeah. Stream nesa, da. Back-to-back wins. Emrys Promise. Back-to-back wins yn y stream nesa. Di yma chwarae bach dwi'n neud promises, fel da chi'n gwybod. Dwi jyst ddim yn random yn un nhw. Ond, back-to-back wins. Dwi'n gwybod pa bwtwm i bwysio yn outro wan. Let's have a look. 1, 2, 3. Yndw, ideal. Diolch yn fawr iawn. Ella fori, ond guaranteed fyddai dydd llun, cos yw'n byd arall ymlaen dydd llun, obviously. Hwyl am y tro. Goodbye.